Lumabasak pa, kareng. Ne, naggapuam Danila. Nanganak ka kadimanan iti kasar. Saan? Si Kamot. Gaputan nakabistida ak nga nakakiti kasar. Saan mo't napanakla nagpakulot. Pakulot kala pakulot Danila. Naimbag no saan nga agdray tabuok mo iti kakukulot mo. Saan? Tada mo iyap apros ko. Tapno saan nga agdray. Masapul nga mi nga agpurmaak iti husto, tanay. Pulis di asawak. Kababain mo't naluslus siya nga kidin. Ka-professional di asawak. Ha? Agpakulot ka kidi mo't akareng, tanay. Engineer di asawam. Agpurma ka mo Ay, kababain naglusya-lusyang ka. Di na latultuladen. Kitaam dagiti kukok na disinta kitaan takanayon ang mamanicure. Kantikiday ko, kitaam ni impatatok tanaing pis nga mintikiday ko. Ay na, awan esem ko kadagita Danila. Amumot asimple laang ti panagbadbadok sipod pay idi. No idi, ngam itabaliwa mo ti style mo, takababain ka ring. Ipakita mo nga engineer ti asawam amot. Saan nakakomportable Danila? Si Kalatan. Para! Papanam Danila, mga nakaiti kasar? Saan tata? Inala makitsenda. Nay, kunak no mga nakaiti kasar. Takasla pang first lady mo takawas mo. Ay, thank you. At tata Victor. Ay na, masapul mo. Ngamin analaing tayong agdala. Takababain mo na ibagada alos siyang tasawa ti profesional. Ha? Ay, marugitan. At atidog abistinam no pagpalingkim laag. Saan? Nanada mo tata? Mala, mapantay ka din ka ni Aldawan. Di mo't nagkaadalan kayo idi ka ni Danila, kareng? Ay, tata. Elementary akin high school. Hindi kolehiyo nga Ay, saan ang nagkolehiyo ni Danila, tata? Siya klaang tinagtuloy iti kolehiyo idi. Ta nagtrabahon sa idin. Ay, kastaya. Kunak no nakagraduar ni Danila. Nagsasaumot ngamin kat kunamdan asino adi-adal. Kunak agpada kayo nakaturpos iti kolehiyo. Saan, tata? Di mo't nagtuloy yun iti kolehiyo. Nagtrabaho kamot idi iti bangkaw. Saan? Tata, ng pinagsardeng nak ti asawak manipod addan anak mi. Aywanak la ka nun ti anak mi. Sa bagay, dakkel mo't tikita nila kayo mo iti trabaho na. Sakto laang, tata. Naimbag man ta inasawa ti profesional ni Danila kat saan mo't unay napintas. Narigat ti agsasao, tata. Ngum adda istorya ti love life dakin nila kayo na. Ha? Ay wine, malagip kaon. Kasla dagayam nangag ko at chismis iday. Apinikot na kano jay asawa na. Ala, awan imbagbagak tata. Ay na, oray di mo ni baga. Amok day ta adamagan. Nalipatak laang. Nagsweldo kan lakay? Inton bigat pa'y Apay, awan kwarta tayo na ya. Adda nga min sumangput a parcel ko intun bigat. Mga malamaki di dayjay. Sa paam nga rod ti agawid tanay awan pagbayad ko. Medyo dakkel ti bayadak lakay. Anya man dagita nga in-order mo na ya, Danila. Dagiti bado tayo kadagiti anak Nag-order kiti bado tayo tanay. Darayan tayo ti birthday ti kaanak kami intun Sabado. Masapol aterno ti pagbado tayo. Ha? Apay masapol? Kuwan Nalabasi ti in-order ko akulor ti bado tayo tapno naranyag. Center of attraction. Anya? Nagado abado tayo dita. Ay na, usar tayo dagijayan. Agpusak to iti picture tayo iti FB. No iso nga iso ti bado tayo, ang mga nuko na anda nga awan maigatang. Sapay kasinsin mo jag papasken. Kababain no saan tayo nga agpurma. Ipakita tayo mo't nga daan tayo Asan nga asi ti bado tayo, tapno di day baga asinsinan tayo at tao. Oo na yan. Gastos la na ita.
Anyan to man ti ibado mo ngay. Agbistida ka manan, iti kasla bestida ti first lady. Kawan na? Disintin to, pa kitaan ti kasta. Bakit? Birthday di darayam. Saan asona? Ay, uray pay! Ipakitak mo saan nakalusyang nga asawa ma? Nang runa ka profesional ka? Ipakitak ma profesional ta asawa ka lakay! Danila, at Danila kay mau. Ni, apay nila kay ko na nabibang? Adda ko maibagak. Agkasar nga menja anak kwento numaya bulan. Kamay sa kanon nila kay mo kadagityalaan daan ninong. No kaya ni Bert, no saan abisi iti trabaho na. Ni, naapay, nilakay ko lang talaan daan ninong, nana. Siya ngay. Ha, ay, nijak mo na damag ang agpaiso dya anak ko. Diyay mo lang amin asawam tinaibagana. Ang karaman ka siguro at asawan nakakangaraw. Wana, alangan mo ni Bert lang talaan da. Siyak ngay nga asawa na. Asino kumati partner dagan kwa na ngay. Siyak ata siyak kangarod ti asawa na. Mala, ibagak to iya anak ko balasang kao. No sana siyak ti partner day ti asawak. Uri sana nga agninong ni Bert nana. Sika siguro, Danila. Bayam, ibagak to iya anak ko. Dua kayo kanila kay mau talaan daan ni inaong kaninang da. Ne, sa bali man ti kolor tabuok mo Danila. Wan, ta saan una amadlaw tay sigud a kulor na. May mayat ti kastoy tanaranyag ti rupak. Insangbot ko a pinakulayan, ta inton bigatan ti kasar. Nasobraan sa tilitom takiday mo. Kastoy kay di ti mayat, atap no madlaw. Unangam pabakitin na kamot no masobraan bakit? Sama Nan, taplan sa agkayam ta ibado ta inton bigat. Gimata nga kiti baro abado ta. Manan, nagado ang nakaduli na badbado. Na minsan lang inusar ta dagi dyan nakaduli na badbado. Ay na, maipusto nga rod iti FB dagiti ladawan tayo. Iso masapul sa bali manen abado ti isuot ta. Ay, iso nga iso ti bado da. Kunadan ano kasta? Gumanatang kay tibado. Tunggal wakasyon sa bali abado. Talaga kasta alakay. Anya nga rod ngay. Malatag plan sakit din tani masapa ak nga agring inton parbangon. Bumangon ako no alas 3 tarugyak tag make up. Anya? Ay, nagsapamutan. Wan, tani ado ti apros ko iti rupak kan bagbagik. Tapno siyak to ti kapintasan aninang inton bigat. Anya? Umay ka dito yun, Danila. Dito'y tayo kanu nga aglilinya aninong kaninang. Di ka pumanag na dita. Wan, amok. Ngam ko na ngamin no iji sango ti paglinyaan. Ngam dito'y magayam. Dito'y tayo kanu, Danila. Ni, apay, ninang kamot aya ka ring. Katuan, doang kami kinilakay ko. Ha? Aya? Kunak ano may kalagbuya kan makipangan. Takas tama nga mintibadong. Ni, apay, anyat problema dito'y badok, Danila. Nakamaong ka mo lang amin a pantalon kan naka-t-shirt ka. Ay na, amumat akas to'y talaga ti panagkaw-kaws ko. Awan hilig ko hagbestida. Ay sus, kababain ka ring. Profesional di asawam. Kasta tibadom. Kita anak man nagpintas to'y bestidak na yung. Un nga rod, kasla bestida ti Cinderella. Kitaam ka dito aritos ko. Kagat-gatang ko la di kalmanday ti sika. Tunay a silver day to. Aya? Di ka pa yung mga nag-lipstick mo. Ada lipstick ko dito yung bag ko. Kaya't mo ta lipstickan ka kareng. Ay nasaanan. Ag-allergy ti bibig ko no ag-lipstick, kak Danila. Nay, sa bali matalugan tinakaparada di tagarahi aw kareng. Saan mo't atay sigud alugan nyo dayta? Inla ko mintay sigud tata. Nagadumo nga minti dadaol na. Brand nyo samot dayta. Wen tata, ngam utang. Humble kalaunay kareng. Ano niya nga utang? Jackpot chain. Amukaw ti style mo.
Napakumbaba ka launay nga main. Narigat mo't ngamin tagpalpalanggwad, tata. Ta saan tayo mo't abak nang? Ay na, baknang kayo, Karing. Saan la amadlaw? Ala, saan mo't tata? Saan man? Simple kailangan amin nga agasawa, iso asaan amadlaw. Sana kasi ti daduma dita, pirme ti palanggwad da. Nga uray, ay, diya kaya tagsao balasang kaw. Papanam, bakit? Apay akas tama ng tibadom? Ingkam makilamay. Last night mo gaya man di na ti akay skulaan may di high school. Kahit kastaman tibadom mon, nakabistida ka manan, iti kas labistida ti Cinderella. Man ano aya? Awam mo dakas na. Mapan ka lang makilamay ngam kasta tibadom. Hindi ka man bistida. Tada nangag ko di story di kalman. Nangag mo nga. Awagan da kan iti first lady. Gapo iti kasta pa nagbadbadaw. Ay na, apal dala kanyak dayta. Tawan ngamin igatang da iti kakasto abistida. Kasta ngamin ka, no ada na bulbul nga apal ti tao. Sasawan da tiliklikudan na. Ay, di mo man ikaskaso da kita. Apal dala day jay. At damot punto da no daduma. Tauray simple lang okasyon ti papanam. Ngam kakasta ti panagbadbadom. Di ka lagbain. Pagbainak ko ma. May maya matikas tuyan na. Ngam tagbadwak itinangil ala short pan. Kas kada tumtumpa kamasangwanan. Apay, kaya't mo nga roda kas ti pagbadok. Saan ado mo ti mabalin mo nga ibado adisente? Hay, basta kasto ti trip ko nga ibadaw. Kastoy lang. Awanan ti sabali pay. Bert, aldawan, apay awan trabahom itaya. Maditi bagbagik. Agkakapsotak bakit? Diyak maawatan ti marikriknak. Ne, apay ang ngay. Amangan mo't no da nangasing wano nang amamling kan ka. Ado ngamin ka, dagiti mga paapal kan kalakay. Makabakbakwarak pa eh. Kan maulawak. Iso! At dalaki din nang amamling kan kalakay. Amangan no dagiti naapal at tao. Apalan da tayo, tanapintas ti biyag tayo. Agsusweldo ka, iso amagatang tayo ti kayat tayo agatangan. Saan man na tila'y bagbagam da nila. Intakit di agpa-check up, takayat ko ti agimbaga dagos. Apay ngay akas dya tinakita dakan kalakay. Adama ka no problema iti kidnim. Wan nga ron. Diyak mo't ninamnama na ito eh. Apay ngay akas to eh. Kasano day tuyang ngay? Di saan ka na makatrabaho? Kasanon nga ti sweldom? Kasanon dagiti anak ta? Ay, ure ko man no, nag-retire kan, ngam samot. Agimbagak pa eh, bakit? Nakaroon ti sakit mo. Masapol ka nung agdialysis ka, Bert. Ala ag naedak pay lang arod dito balayo anak ko. Tani, kastamot ten tinagbanagan ti asawam. Ay, wang nga rod ananang. Kasapulak at talaga titulong yu ita. Kanayo nak ngamin arumwarta ne, adu ti ilaklakad ko, para iti benepisyo ang maawat ti manugang yu. Isupay ti maalami akwarta. Alang arod ay kaasi mo ti asawam. Kalaat mo ti panagsakit na. Ay, wen nga rod Diyak mo namnamahan ti kasya pagbanagan na. Kasano kami laangan ngay no sana makatrabaho ti asawak nanang. Sapay babasit pa dagiti anak may. Kumusta ti lakad mo, Danila? Ay, naimbaglakit din ta naalak adagos ti kwarta ni Bert. Nailakad ko adagos nanang. Nasaya at nga road, tapno adda usaran nang agpaagas. Kat, anyangay dagitagin at gatang mo. Napankansamot nag-shopping. Di magasak man ijay mall, tanakasilda magayam. Sayang mo't, sapay 3 days sale dalaang. Anyangay dagitagin at gatang mo, badbadon samot. Nanang, naimbag nga ruta nakitak ti panagselda. Nanginadag ito no saan anak kasale. Ay na anak ko, ijampay laeng kumati agatang-gatang iti kumkumpurme. Tanay, masakit ti asawam. Ti kumaagas na ti una agatangan.
Wen, adapay na bati para iti dayta nanang. Di kay ka di madanagan. Kat, nanganan ni Bert. Pinakanyon. Wen, pinagtumar kumutan iti agas na. Nasayaat nga road. Sige, tainak man pa ipadas dagito ibado aginatang ko. Sa anak ngamin anapnag itay anang ipadas si Jaymol. Tani, nagadaw tinakapila iti fitting room. Kumusta kan nga, Bert Barok? Nakayumat kayam na nabebang. Kasti nakapsot latta. Nadamag ko ti sitwasyon mo, isa din magasak. Kimutong kamutan. Wan nga rod nana. Awanin. Diyakon makatrabaho. Taim madumat ng tiyag agasak iti bagay. Ala, di ka mapukawan itinamnama. Agimbag kan tupay. Agtalag kalaang ka ni Apo Diyos. Una na. Sa anak ang mapukawan iti namnama. Agimbagak pa tani. Babasit pa dagiti anak may. Wen Barok. Mala, agpaimbag ka nga rodwan. Agpapigsa ka. Apay akasla aburido ka, Danila. Jack mo napupuutan nun. Naibus magaya man ti kwartami, nanang. Wen, takasano, gatang kamot ngamin agatang iti kumkumporme. No adda makurso na daam, gatangam. Imbes ati agas ti asawam ti unaam a panunutan. Ay, kasano nga taday tuyen? Aburido ak. Maistresak. Nagkupas pa ito'y kiday kun. Unat pa ito'y kulot abuok kun. Sapi ada mga alala kanya kaninang iti kasar. Awan pa'y usara kabado. Baybay amandag ita. Kanuray di ka pa'y laag ninang tani. Kasto'y ti sasaadan ti asawam. Ay, saan Sayang day dyan no jak mapan. Saan nabalit at da kay maamang kadwa ka ni Bert. Kan kadagiti anak mi. Kat, mangkita ka nga ruden ay itibado nga usarum kadagiti iduldulin mo abado. Nagado anak kadulin abado yo. Nausar ko nga rod amin dagi jayon. Narigat mo't no idublik manon, kababain. Kat, anyat kayat mo. Gumatang ka manan iti baro. Awan lang nga rod kwartayon. Nanang. Agpanunot ka man, Danila. Nukas ta ti aramid mo iti. Ikatemon. Tasabalin ti sitwasyon ti panagbiagyo ita. Panunutom ti para iti agas ti asawam. Saan ket adagita abambanag. Naimbag nga oras mo karing. Ni, Danila, si kamat gayam. Sumrat ka. Ay, agyamanak. Itaman pa'y anak ikaaruba ka, Danila. Kumusta? Grabe mo tantikim mo tungam. Uwan nga rod. Takasano? Jak makaturturog ngagpampanunot. No pangalaan may iti kwartami. Saan mga rod na makapensyon di asawak? Tamano mula taon na iti serbisyo. Adamot ay naduma pimpensyonan na ng basit. Saan nga umda sa pagbiag may karing? Ala, makipagrik na Danila. Iso nga'y mayak ta. Umayak kumaumutang iti kwartayo no mabalin Ay, katwan Mano ayati ka sa pulam, Danila. Oray 5,000, ano adda? Ala, anayo kun ajismil, tati 5,000, tulong min kada kayo. Ay na, agyaman ako na'y karing. Ay na, talaga abak nang kayon Adot kwartayon. Saan kami abak nang, Danila? Nalaing kami lang agidulin iti kwarta. Tano addaman bilang emergency, adda kautan mi nga usaran mi. Naimbag kayo pa'y karing. Amuyo tagimpod. Ngam siyak, jak pulos nagimpod. Tano da kwartak idi, igatang ko'y tagkakanatagam gamit. No siyak ngamin, awan usem ko kadagita. Iso nga imbes apaggatang ko iti luhok, idulin ko laang. May mayat gayam tagbalin simple, ngam tinagarbo ka rin.
Itala ang maamiris ko dayta. Depende matlakan ka dayta, Danila. Saan mo't adakas ti agbado iti nagarbo? Basta ammom dagiti limitasyon mo. Tingarudakas na ka naglablabusak. Ti ammo kat agnanayon nga dakwartami. Pasensyakan ka ring. Amok nga do tinaisaw-sawang ko ang makapasair iti kalabas. Iso-asuri ka dagijay. Ala, lipate mo dayta, Danila. Awan kanyak dagita. Mabit laeng tayo nakalaan ti kwarta. Anyat insangpet mo ama si Dadu, Meng. Daytoy, friskaw at tilapia. Kakamkamil ka naw. Nay, nagdadakkel mo dagita at tilapyan. Naimas nga ituno kan iprito dagita. Wala, makamukan na niya't pamayam amang ilutaw. Dua adadakkel a piraso na ita. Sagay sata. Nagdakkel lang ngay, kabailan tanga-tanga ibusan. Ay, kaluban tanto, ano di ta maibaws? Ay, ipaksiw ko lang ang tidad dumalakay. Ala, makamu ka bakay. Malangarod, madamdaman ton nga ilutaw, taag di gusakpay man tanay. Agatling, eta ka nagdaldalos ijay likod ti balay. Naimbag nga orasyo, Uncle Doming. Nay, anyat sang-sangitam ngay may dito balay, Brenda. Uncle, umayak ang pakpakasi kada kayo. Pautangan dak kumay ti kwartayo. Tani, awan si daan mi itama lang. Ha? Nay talaang, ti pagsang-sangitam, ti kaawan ti sidaan yaw. Kasano, agwalamot nga mindagiti anak ko no awan maidasar asidaan da, Uncle. Iso pa utangan dakman. Uray limagasot, wano sa nga ribo lang no iso. Sa apay na i-market kung tayo napasadaak. Awan kwarta kaon ka anakan. Agam no kayat mau, adda tilapia di tangain sangpet kao. Ala mo, di may sabukal. Sagay sa tayaw. Uray ta dadakal. Adaya, Uncle. Alaman nga rod. Agyaman ako, Nay. Nay, ayan ngayon tayo may sabukal at tilapia lakay. Intaray sa amot tipusan. Di mon sa pulain, taintad ko ka ni Brenda aka anakak. Anya? Agdigdigos ka ngamin itay, iso adi mo nakita. Masyanak, tagsangsangit ngagpakpakaasay. Umut-utang iti igatang na iti si Daenda, ngam awan kwartak. Iso nga intad ka, unjay may sa tilapia. Anya ka matun. Apay nga intab mo ngay. Imbis nga da pamigatan ta, tay paksiw ko kumadya maysa. Madi, tagim imot bakit. Sana nasaya at tikasta. No adda-agdawat, ikam. Taad adun to pay agrasya, ti dumtengken ka, no naparabor ka. Kanayon lakastan. Tunggal adda dumawat kan ka, iktad mo maadagusan. Agruam nagitatatao. Di da nga mi nagtrabaho, tap na maadaan da iti kwarta. Babasit nga ron, mayt nagitanak na. Di ka lang maasyan. Narigat mo ti panagbiag da piman. Dayta nga rod kahit. Amo da narigat ti panagbiag ngam anak da pay lang amin nga anak. Ala, agluto kakit din. Di ka nang sumanaaw silya. Maday ti agim imot ko nakmanay. Ita, anyat pamigatan ta nga road ka na ibusan tay may sa tilapia di rabe ay. Di ka kadi madanagan. Na napanak nagugot itinatang di ta paraangan. Retoy, luto maun. Ugot ti kamutay. Na, apay ngay nugutam. Kapag bagbagasak dagi jay akamuti. Ay na, pagbagas dan tulat na ka di. May mayat matlaang no kanayo na maugutan tapno pumuskol. Umadopay ti ugot da. Ay, naglaing kan to ngamin ngagpadawat. Agimbabak nang kan sa ngamin. Ilugar mo kumama ati pa nagpadawa mo. Saan nga iti amin nagundaway ka mangtad ka. Panunutam kumama nga muna ti bagim no da si daam mo awan. Ay na, mangrugi ka manin bakit? Baybayam ka di day chayon.
Nagimas to pa ito'y ugot ti kamu ti asidaan. Ala, igisam daytan, wano ilambong mau. Ta isaw-saw tayo ti bugoong nga dasili kan kamatis na. Apaw, nagimasan. Lumabasakpay, Marisilya. Nay, papanam, marinelay. Inak man nagbirok iti umay aglaba ijay balay. Tanay masadutak nga aglaba. Naglakaak nga minin amabannaw. Ay siya kun amare. Ha, kabaalampay ay amaray. Kawan napigsaak pa'y mo. Sa bagay, nakutong ka ngamin. Siyak ngamin ka nalukmugak. Iso ang nalakaak amabannaw. Alaman nga rod maray tanay. Naurnungan timurang mikin nila kaiko. Kahit umayak ka di itan. Ay katwan no awan aramidam maray. Ala, mangan ka iti adaw, Marisilya, tapno lumukmag ka. Ken ambok anabannog ka naglaba, iso amangan ka iti husto. Si daan ta amin day ta indasar mo, marinelay. Wuna, di uray ibusem amin no kabailam. Ay, nagimas mo dagitan. Agduduma aputahay. Adda adobo a karne. Tinola. Bulalo kan igadaw. Ay na, day tala tiragsak min nga agasawa, mare. Tinaimas amakmakan. Enjoyin mi ti agbyag Babaan iti panangan mi iti agkakaimas asidaan. Ay na, naimbag kayo pa'y tagkakaima sa kanayon ti sidsidaan nyo, mare. Kat gumatang kamot ngamin iti naimas asidaan At damot trabaho nila kay mo. Kasano makagatang kami itinaima sa sidaan kaawa maururnong mi. Takasanaw, no adda mapasadaan nila kay ipautang na no adda umutang. Wano saan ipadawat na. Ay madi no kadagituyen a panawon, narigat ti agpadpadawat ken agpapautang, tasika ti maawanan. Kitaan da kami, saan mi nga ugali ti agpadawat. Ultimo agpautang, di mi kayat nga agasawa. Takaadwan na ti saan nga agbayad. Pagrigregatan tayo mo't ti kwarta, saan tayo mo't apidpidutan. Ay, wen nga rod Kasta ti kanayon nga ibagak kan nila kay ko nga awam mo latat dengdenggen na. Agi padawa lat tanukwa. Naimbag pa'y ka da marinele kan nila kay natanagimas si sidsidaan da. Ngam da tao, puro root. Anyaman ti pagmurmuryo tamon aya bakit? Nakita nga rod ti karga di rep da marinele. Napunoy ti karne, kan agduduma taraon. Adda salad, spaghetti, adda pa'y soup drink. Saan da ngamin nga agraraman? Agraraman manen nga. Saan da nga agraraman na kundi padawat iti pada da tao Imbis nga ipadawat da, idulin da. Tapno da igatang da itinaima sa kananda. Mala, di ka nagmuryot bakit? Adda sangpet ko alitson manok. Agsidata mo't iti karni amok umakan iti natang. Ay, kasta ko maamin alam. Madimot lang, ti kanayo na karni amasid-sida. Ala, inkaagaon tamang malimtan bakit? Naggatangam dito nga Naimas ba na ito alitson? Ginatang ko ije ilay. Anda barbarong aglaklako iti litson ijay. Nay, anda tao. Ala, ituloy mo ti mangan tay naklukatan ti ridaw, bakit? Nay, anya talakaw Robert, chinilas kan medyas tataduming. Gumatang kayon. Sa payado pailat medyas kan chinilas bay. Alan tata, oray dwala medyas kan dua chinilas. Sagay sa kayo kanina na silya. Tapno aday gatang ko iti kanan mi kadagiti anak ko. Di kam ngamin nakalaklakaw. May sa tinaglakawan may. Di kam pa'y ngamin nangal daw, tata. Anya, maluman, di kay pa'y nangal daw. Katne, pang maluman. Saan pa'y nga ro, tata? Kitaan nyo mato'y kadwak ng anak ko, anay. Imun unag da kita matmatadan, ta mabisbisinda.
Apay jay inadangay. Apay adi na bantayan na kita anak siyaw. Ay na, ita kami lang makaraman iti kastoy tata. Mala, ikami ti sidain na kita anak mao tunay. Madlawa na bisinan na iti kastaunay. Ano pa iti inapoy ditaw. Muon tata. Agyaman kami. Lay, timagder kayo mo na. Nalpas kayo na nangan. Nabsuga kaon. Nakamisot samot ni Nana Silya tata. Ay gagangay na. Kasjay na talaga. No nabsugain, nakamisuotain. Ha? Ayaw. Jakpay la nagudgud wa tinangan ngam awanan ti masida. Impay busmon. Kunakman no ko naman nabsug ka. Ha? Kung kunaklaang mata, tamasurunak. Imbes nga enjoyan ta kumamatag sida iti naimas. Saan? Nagayab ka mamutin iti kay nagaw. Kasi na nga ron, mate. Amok ti sitwasyon ti panagbiag dagi dya pamilya. Masakay dagi ti dadakkel da. Kat iso ti may sa paggasgastusan da. Jak amukang ka. Basta masurunak. Kasuron ko tar aramidem. Saan ka matabak nang? Ngam ape akong ditulong kaya. Dinto pa'y tumulong dagiti babak nang akalugaran ta. Si kantulaki din na marigrega laang. Apay, masapulabak nang kaya sa katumulong. No adalakit may tulong mo, alay tumulong ka. Balinsuwag ti pa nagpampanuno mo malalakayan. Agpasikat ka launay ngamen. Ni, Auntie Celia, anya dagita imulmulay oh. Natangman, tanay. No jak agmula, awan si daan min nga gasawa. Tadi ka ngamin makagatangan iti naima sa si daan min. Nasaya at man ta mapanunot yu ti agmula iti nateng auntie. Una, tanaimbag lang nga da maigisama sida. Dakasanaw, utangan yung ngamin na ang kalyaw ka mo yung maasan kami abaknang. Ha? No jak agmula, awanan. Agdildil kami idasin. Nak-nak! Nak-nak! Gumatangak man! Anya day jay nana Nelly? Soft drinks man, tay dakkel, dua tiga tanga. Ni, andan sa bisita yung anana. Awan, ngam na ibusin ti abas tumi ijay ref me. Ala, di kay sa magdandanuman. Pan nakadanom yun samot ng ti soft drinks. Ay nairwam kamin. Agkakapsot kami no awan kasta nga inumun me. Naruwam ti bagimin. May maya mula no agdanom kayo nana. Wen, umininom kami maalat ta iti danom. Saan amaawan day ta? Ngemas at ado ti kasta nga ipapaunag me. Tadi ka makapanganan no awan kasta. Aniya? Inakman gumatang iti karnit baka. Kapag sidagman ni bakit iti bulalaw. Tapno saan nga murmuryaw. Ay, Domeng! Kaanakan! Ah. Ay, nagpalengke ka magayam! Nay, antisaling. Na kayong matgayam. Apay nagapalyaw. Ay, napanak ini balay dagarda kasinsyem mo. Tinak ko madumawa titi kwarta na paggatang ko iti agas ko nga mawa mamaitad na. Inggatang na kanon iti agas dang agasawa tagsakida. Ha? Anya? Akit, agawit kayaw. Wala na, tawan mo paggatang ko iti agasan. Sa payawan tumarakin ton rabe. Ado nga mintagagasak kat. Ni malainsan mo agar dati mabalin ko nga sitkan nga may naawam magayam kwarta na. Anya nga agas ti gatangan nyo aya antay. Dahito man na dahito ti resita ti agas ko. Kita mo na. Ala, umay kayo nga raw tayong gatangan ti agas yaw. Siyak ti mang bayan. Ha! Agpaisaw, Dumang! Ay na! Agyaman na garon no kasta. Nagsingpat ka talaga, kanakan. Nala, umay kayo nantay. Tapno awanan ti pagproblimaan yaw. Anyatin sangpat mama si Dadumeng.
Basit adilata ti sardinas. Sagpawan tan iti parya. Oreta adumot ti mulam a parya di talikod ti balay. Anya? Apay, tay napasadaam ngay. Di mo ko nangawan pasaheros itaka ado ti tao itangal daw. Kwa, nasyanak ni ikit ko asaling. Tawan paggatang na itiagas na. Isungay gatang itiagas na. Ay, day taman ti kunkunakon kay. Ha? Nagpakalaing ka man akong ditulong iji ikit maun. Bakit? Awan sa bali amang tulong kanyan ti saling no saan asyak akaanakan na. Ta masakit-kit nga ro jay anak na akasinsin ka. Kan ingatanga kiti may sa piraso abangaw sa asidaan na ta kaasimahit. Ingatangam ti sabalay ngam data awan ginatang mau. Kat day taman day sardinas. Masidamot day ta. Jak amukang ka. Talaga kay dadi kag pampanunot. Di mo amo panunutan ti bagim. Siguro adon ti urnong yun niya marinelay. Saan pa nagpalastog, Maray? Ngamun, saan kami ngamin ama nagpautang? Imbes nga ipautang may, igatang milangan itinaimas asidaan may. Kanidulin may iti bangko. Imbag kayo, pay. Kan nagagat ngamin nila kay mau. Adaw ti pagsapulan na. Nadiskarte nga asawa. Aywan day tangarod tinangayatakkan ko na, Maray. Nadiskarte talaga. Iso anak urnong kami. Kan tila paggasgastusan mi ita, kat dagiti agkakaimas akan kanon may. Wang nga raod. Puro litson ti sidsidaan nga o. Saan la alitsyon Bulalo, adobo, tinuno, sisig, ganda dumapay. Ay, naimbag kayo, pay. Kanayon amala ni Tanti Bito kayaw. Angamda kami nga ay, ha? Pasig aro o ti kargat may, makauma. Ay, no da kami, agguruod ti tiyan may no natang ti sidaan may, Maray. Agsakit, karnilaang ti kayat ti tiyan may. Nay, masino nga tatin taray di ambulansya iti ospital? Di asawa ka no ni Nana Nelly, Robert. Ha? Apay ka no? Naan ano? Naatake ka numan. Anya? Ay saus. Naglukmagmat nga minunay di asawa na. Huwag nga rod Kasano ka pasig at tabati sidsidaan da. Sada pa'y lagid danan iti soft drinks. Papanan na ngay no di dag high blood. Tagapwam. Itay pala nga urayan ka. Mangantan, nakatuno akong iti tarong ken parya asidaan ta. Ala, di ba na ospital ni Pare Carpio ang asawa ni Marinilay? Ita, si Maruno ni Marinilay. Intaray damutin ni ospital. Naghatakin sa kanumo laang. Anya? Nayapayon ngay. Nagsaruno damutin ang na ospital. Ay, kaasi damot Kumusta kan, Marinelay? Kastoy agkakapsot latta, Maray. Apay anyat napasamak kan ka. Nag-atake ngam saan ka no agrabe. Iso nalaang taado tinaduktalan da sakit ko, Maray. Anya? Nilakay ko ti grabe ti panakatake na. Tabedridenen saanen ang makabangon. Kenkas kanyak, adumot la ti timpuar asakit na. Anya? Ala, apayang ngay. Ay, nagiddan kayo mo na nagsakit. Wan nga rod, Mare. Ay, nagrigat gayam ti agsakit. Nang runa kat awan anak may amang tulong kada kami. Hinabuso mi ti bagimi. Tadi mi inan-an na daan dagiti taraon nga impapaw nagme. Saan gayam anasaya at tikas niya nga inararamid me. Ti amo me, agin enjoy kami iti panagbiag me.
Ngam abuswan mi ba't gaya man ti bagbakimi. Taawan sustansya dag iti ipapaunag may. Puno nga adot kwarta may. Ngam usaran mi mat para iti agas mi. Nay, agmulmula kamat manan bakit? Nagadulang nga ron timulam anatingain. Nayunak pa'y dagitoy lakay. Tadagitoy anateng ken prutas timang papapigsa kadata. Ha? May maya melaeng no nateng tisidaan ta. Nang runa ke lakay ken baketan. Jak kaya ti agsakit. Uwen Uray awan makukwarta ta. Basta ada natin nga ipaunag ta. Kung saan tang agsasakay mayata. Uwen nga rod lakay. Agkat pasensya kan ano kanayon ka nga apaan ide. No awan maisangpet mo a karne. Ay, nasayaat man ta nakapanunot kan bakit? Ay, awan tanay. Kita amda kumari ta anili Agsakit dan nga agasawa. May ibus ka nun ti urnong da para iti agas da. Oray gayam awan makukwartata. Basta saan ta nga agsaksakitan niya. Katwan may de ore kwartam amin na kwarta. No adumot ti sakit mo, awan serbina. Naragragsak ti agbyag, no awan na sakit arikrik na amiti bagay, bakay. Wen lakay, husto ka. Iso nga ita, maawatan kan. Di ka madanagan. Saan kan alapdan at tumulong iti padam a tao. Nga oray awan maisangput mo amasida. Oray tadama dagiti mulak anateng asidaan ta. Uwan kas makita mait, napigsatalat ta nga oray kastuyan ti tawon ta. Kun saan ta nga agim imawt, ta naragragsak mo't lang ti agbiag no makatulong kay ti padam aparswa. Tay ko na nga rudain, the more you give, the more you receive. No saan man na pinansyal ti maawat ta sukat ti maitulong ta, ti kinasalun at ta. Dakkelin day ta apagyamanan ta iti Diyos ana marswa bakay. Nay, aglutluto ka mo titikan kanan tita bakay. Apagisaw, nabayag adyak nangan iti kasta. Han nga para kanyam da tulot-luto ak. An-ano mga ruday ta? Impakan mo itasaw. Kanan dagi dya umay agsugal ito balay Anya? Apeng agsugal kayo dito Asino kinangibagakan ka pa umayam na gitag susugal dito balay? Katsak Apay iparit mo. Ha! Makalip-lipat kan sa matan ruding. Apay balay mo aya datoy. Ha? Siyak tinainagan iti dato nga balay. Siyak takim balay. Makikab-kab balay ka lang oray agasawa ta. Isungahang ka man nga kundi sita kanya ruding. Kung namatla no balay mo dato nga iso nga oray sa nga ribo nga tao ti awisak iti balay awan bibiyang mo. Ta siyak takin tawid iti datoy. Haan nga si ka naawatam. It's merienda time mga cardmates. Ang merienda tayo pa Wow! Mayata! Adda libre ang merienda. Anya nga libre. Magsigatang iti kanan na Sa nga pulumat lang ti may nga slice ti kanan. Una yun, pabayadang pailaang matita. Kat talaga nga kasta negosyo nga rod. Sige, agmerienda tayo pa'y. Tapno, anda pa mig sa tayong agsok-sok. Sige nga Rod, mangan tayo pa'y. Madamdaman ton ti bayad. Ay, kud, bagbagam, jasawam, marodeng. Kumarit mo't nga ron no kas niya bagbaga akapang. Amuyo mo't ang tiyogali na. Natangig ni tita. Oray ka sa nutikin na tangsit na bagbagam latapok. Nasaysaya at jaya dalata mangag na balakad. Ngamtay pulos nga awan. Nagsakit mo't nga ron ti pa nagsasaunan no ka apong. Tanotob nga rin kiti aramidin na. Tila may sinsidir na. Pudno mo't kit nga awan income kamang ko kinkuha na asan ni kwa. Tanya nga ikot, isumat nga ron ti addaan. Oray pay. No talaga matlaan na patagkakan kwa na nga sawanan.
Di nan isider dagita bambanag. Nuan niya ti kukwa na. Kukwa matan na tagasawa kayo nga raod. Nga ron. Ang sabali talaga ti ugali ti asawa kapong. Nasukir nga asawa. Ne, da kayo matgayama pong. Apay, anyat gagarayo. Adala ko maumay ko ibagakan ka, tita. Ay, amo kon ti umay ibagamanan. Nakaprograman ito panunot ko dagitang ibagbagayo. Memoryado pa kit dinata pa ulit-ulit matlang ti ibagbagayo. Mabitlaan. Oray sa nga pulo la minutos. Adala ibagakan ka balasang kao. Ay na, handak man nga pagkakabawa na pong. Agawit kayo kit dinteng kayo aginana. Hang kayo nga pumanag na, tabaka maitublak kayo. Ala, agawit kayo. Ada sumangpot nga bisita no madamdama. Amok, no asino, dagiti bagbaga, masya nga ilem. Dagiti pada mamannugal. Ay na, madi, ti kasta nga raramidam. Nadagsan iti biyag, ti kasta nga ramid mo. Agyaman ka kit dita nasingpot dya apo kok. Anang asawa kan ka. Ay na, mabalin ka di apong, Huston. Lap-lap dak ti bagyak nga makasawi ti hangan na sayaat. Ngamne, pilitan dakmat. Agawit kayo kitin. Biyag ko datoy. Hanga da kayo ti mang palpalamot kanyak. Iso nga handak nga bibiyangan. Nate, balasang kau. Amok nga ulilakan ademang. Iso asyak pala ang timang sande iti pagrebengan kumadag iti dadakkel mapimusayan. Nana Intang. Amo ka may siya kakadag iti mapan makisugsugal iti balay datita. Ah? Kwa. Pamagbagat ti may siya nga ina dayto, Iwan. Tulungam ki de di asawa mi di garden na. Awan mo't anak yung si kaswam. Iso tulungam di asawa magtrabaho. Ha? Di ka masaksakitan natay. Ngam para mo't lang iti pagsaya atam dayto. Ijamon ti panagsugsugal mo. Tulungam ki di asawa magtrabaho. Nana Intang, daytoy matla ti amok apagsapulan ngamin, ti makisugal, linyak sa ngamin dayta, takanayo nak amanga baknukwa. Anya? Makatultulong akmet kin nila kay ko, baban dayta, tamanga abakak nukwa. Ay sus, ado ti sabala panggadan dita. Engka makilabada no iso. Nana, Sana may parbeng dayta nga raramidem. Di mo tultuladen ya asawa jay apo kok. Saan adumngag iti pamagbaga jay. Amo ka nasingpad ka natay. Iso adang genak kuma. Kim na ti pamagbagayo iti may sa ka-eskwilaan ni tita iti card, apong. Ni ka din ati ti bagbaga marodeng. Wala pong. Manon nga daw ajak nakita anak pa ni balay. Adon ti absent na. Mayat nga rod, no kasta. Nasaya at unay, tadim nga giti pamagbaga. No, jak mabagbagan di asawam. Nagiti kasugalan na ti bagbaga. Pinda kamin ida kasarita. Tabagbaga idamen. Uwan man na pong. Naimbag ka na kayo, bakit kayo? Barang da kayo ti ipangag da. Wan, oray guranda kaun. Basta sakbay nga ipulang ko ti biyag kaw. Kaya't ko pa iti makatulong iti padak katao. Naimbag nga oras mo, Gido, nga asawa ni Gida. Nay, da kayo mat na naintang. Masya nakijapo ko, Gido. Kanayon nga konsumisyon, gapoy tararamiden niya asawa na. Iso kayat ko atulungan. Itiritsuyaw, ti kaya tiyong ibagaan na. Di kaya palpali kawan. Sardengan yon, timapmapan ni Jay Balay Darudeng nga po ko. Sana sugalan ni Jay. Panunutan nyo kumamat nga dasawa ni tita ama disturbo yo. Ay nanana, no agreklamaw di pumanawan. Saan naman ta balay da jay? Balay mo't ni tita. Ha? Adayin kam kamang dya po ko yaw ka ni tita. Awan Mike. Diyala siguro bado na ah.
Nagsakit ba ti kasta pa nagsasaumon? Sika, Gido, nga asawa ni Gida. Agpapada kayon iti ugali kada tita. Inkay kadaginanan. Sana nasayat, nagbanaw iti kas kada kayo abakita. Nakapsot kayaon. Di yun stressen ti bagiyaw, gapu ti sabali at taaw. Tilatan bagbagiyaw, ti pakibiyangan yaw. Di kayo makibibiyangan iti padayo at taaw. Panangisakit tararamida, Gido. Alaki day, nagawid kayaw nana, tanay, adapay aramida. Man nakibiyang aruda dyan nga apong nila kay ko. No agsasaw ko na matlan perfect amat nga. Wan nga raw, tita. Apay, ayat saan na dito barangay tayo? Advisor? Magbaga? Jak amoy ti dyan nga bakat. Pati ni natin nga kadwa tayo sinugsuganan. Man nakibiyang da dyan nga. Sinugsugan siguro di asawam, iso akas jay. May samat na dyan nga asawak. Sugsugsugan na siguro ni apong na. Tapno bagbagaan da tayo. Kanayon nak nga tubtub nga ran. No agsasaw. Kaslamat ka no nga dayang kamkamang na nga. Aw-awan mat nga pulpulos. Wala. Si Direm no kasi nga atipaan na kay tikayat mo nga aramiday. Sikati baos, ta sikati akimbalay di tayo. Sinaam kay din ano kasi nga apaan na ka. Bilbilang ak nga raw. Numapon no anak talaga nga kasta ti mapasamak. Sige, rugyan tayo manantan eh. Nalpasan ti pa nagmimerienda. Kakadua. Nay matikas to yan. Agkaiwaraman ang tirong-rong di ti balkon. Nay kat nga minan dagi at tao. Dalos da tao. Ngamuwarada mat awara. Nay, anyat tantana butubam di taruding baraw. Ay, kuha ninang. Nakitay man bisita ni tita. Sakbay arumuwarak di ti balay. Nadalos ang mapanawak. Ngam no sumang putak. Agkaiwara ti kumpurme. Makitkitak nga road baraw. Inaldaw nga da bisita di asawam. Nagaariwawa da pay. Tano agsusugal da. Pasaray at da arak apag sasangwan da. Apay, di nakadenggan di asawam ayaro deng. Apaan nak no bagbagaak ninang. Da kayo man kit di ti mang bagbaga. Barang da kayo ti denggan na. Ay na, pinadas kun abinagbagaan ite. Ngam nadlaw ko asintiran na ti maibaga. Iso amanipod iden, jak pinakibibiyangan nun. Jar na mo ti umapan umabagbagaan. Wan nga ron ninang. No ati paag, tila maisinsinir na kanyak. Wan nga road, mangmangag kuno da dumadagiti bagbagaan na ka. Tagibasitin na kamulauna yun. Wan nga ron. Ang naruama kon. Kan may sa agpay sumat ngamin nga awan income ka mangkukin ko ana ninang. Uray pa, ay barok. Saan arumbang nga isidir na dagitaken ka? Nakias-asawa pa'y lang arudken ka, no kastagayam ti bagbagana. Ay, awan karbangak agreklamo di ti balay ninang. No agsasao ni tita, kasla kaaruba nakalaeng. Kasla saan mo't nga asawa ti pangibilbilangan na ken ka. Baybayan yun ninang. Dalo saklatan anag iti iwarada nga agbabarkada. Ay, ada tataulan ti aso yaw, tita. Ha? Ay sus, adda pulis. Ay, ilamang yun nagita kakadwa. Tulungan da kakadwa. Darasan niyo. Pag na kayo ni Jerry daw dyan kusina niya. Rumar kayo ni Jayan. Darasan niyo. Opo. Ay, mabit lang, sir. Anya da Jay, sir? Aday mawag ka na kami. Ada ka nog susukal nito'y. Ha? Uy, awan mat, sir. Apay, sino tinang ibaga kanya yo? Sana naman sa pula mamuan nyo. O sino ti kadwam di tabalayo? No kayat yo, umaya kayo ay tiyo nagsar. Umayo kitaan, sumrak kayo. Apay, sino tinagpulong ije pulis tatay? Si ka, Rodiang? Nay, nagpulong nga. Anyat amok di tangay. Ay, hangka nga agararamid, Rodiang. Tanumamwak nga si ka tinagpulong, patakyasan ka na ito'y balay. Awan amok di ta kunakmait. Apay ko mga gipulong ak. Ipulong kakit din nga asawak.
Sigurado ka? Uy, promise. Sino nga tangay tinagpulong? Uno ni apong mo? Uno ni ninang ta? Uno ni uncle ko nga ta? Uno ni antek? Uno ni Ay insan? na, saan na tilat at hapon, tanarigat kag kamalay. Uy, Ang mga numadaksan ka, tita. Tikit di nasaya at nga ramidem. Di kan agaya biti kaduam dito balay. Ta mga numatiliwan da kayo no sumarno. Delikado kayon. imbag lang ang talis to dagja kakadwak nga agtaray nga naglamang. Ay na, nag-adayon sa matunayan dato nga bantay. Ito'y tayon kakadwa. Uy, dito tayo nga kadwa. Irwar tayong tibalon tayo at tulda. Kas ka nasakaw tayo, up tayo. Sige nga Rod, tairwar ko matanjay, merienda nga, imbalkot ko nga kanan tayo. Dayta ka, iti kay kayat kukin ka, tita. No, may papanitimakan, alerto ka kanayaw. Ayun na. Apa, itulog ko nga Rod nga, ang bisin kayo nga kakadwa. Hanmat ha. Sige, ag merienda tayo pa'y. Tanabanog tayo nga nagna. Ngam ne. Bayadan niya, ate kanan niya. Ha? Nagbalbaliw siya, matandya siya, mapok. Di dan siya makanag sugsugal dito'y balayaw. Anya saan? Imalis dalay ti pwestuda, abong. Nay, sa dino ngayon. Diyan ka mo. Nga medyo sa kano ka bambantayan. Diyan ka mo ano, sa dino abanda. Ha? Ay na, talaga natangkan ti ulo da. Sa pagpapada da iti ugali, dagi siya nga kukuyaw. Kasano, kat isuda mo't akanayon ti agkukuyog. Di pa'y agaw awidan ni tita no dagduma, apong. Ay, papapanan na ngay. Pagturturugan na. Diyan ka mo ano maturog, ano niya. Tanong sumangpot iti balay, soyaab. Intun ko, maturogan iti agmalmalam. Ay, kastaya. Mapuypuyatan siguro gapoy ti bisyo na. Uwan nga apong. Kastamlat ta akanayo nan gidaw. Lumaklakay ka nga awan pagbaliwan na. Tala ka man kita. Nasakit ti ulaw. Apay anasakay. Naabak ka manan. Basol ko manan no naabak ka iti sugal. Basta maabak ka, siyak ti pagidas alam iti pungtot mo. Aguli magkakunaklay. Malawanan ka kita. Padasuma, tay darum ka gidaw. Apay ti kunam, di ka kabailan ngay daraw. Postal kulak! Di ka di makawawat. Ha? Di mo na yun ang tisakit ti ulaw. Agmamalasak lang arunan ngam kastapal at ibagbagam. Ay, ala, tarumuarak nga rudan. Saan na komportable diti balay no adagong unget nga awan gap-gapuna. Nangan kan tatagido. Saan pa'y nga raw, tita? Si Kangay. Hanak mat nga mabisin no kastoy nga mga babakak. Sa balimot kanyak. Jak marik na tibisin ko no mababakak. Tadyay isusubot ko ti pampanunutak. Ay, agkabalik taranta agaron, tatagido. Agpabigay ka mamat, tita. Si kamot la kanayon ang ti mga babak. Awan mabalin, agsuswerte aktad ta, kadda kayo mataag mamalas. Anay ko, Ruding. Ruding, agri ang kaman. Apay, bakit? Nagsakit nga perperme datutian ko. Maululaw ako ni ti sakit na. Ha? Anay ko nga perme. Ni, apayin ngay. Anyat kinan mo aya. Awan matikin-kinan ko tatay. Anya nga tadaytan ngay. Maululaw ako nga perme nga talaga. Sige, itaray ka lang ni di ospital. Nabayag ka din, amarikrik nam ti sakit ti tiyan mo? Uwan, ti amo kakat gagangay laang sakit ti tiyan datoy, sungahan ko nga inkan-kano. Anyat ko na daaya. Ada problema iti internal organs mo, bakit? Agkakanat ti sakit mo. Anya? Na-trigger siguro, hindi ka na yun ti panagbisin kan panagpuyat mo. Kasano ngay?
Ag-agasak. Maopera ako ano anya. Maagasanak ka di pa, Roding. Ikararagta ang maagasan ka, bakit? No kasta, na ospital mo ni gido nga asawa, marigida. Wen maray. Mapana ita ayan na. Kimaro ti sigod asakit na iti dalam. Kantay high blood na. Anya, ay nabisyo mo nga min di asawam. Inabuso na ti sakit na. Wen nga rod Mangginom lang nga rodan. Sa agpuyat pa'y kan agbisen. Papanan na nga no di kumaro ti sakit na. Ay sus, nagpadaan dan akin ni tita. Na ospital ka numot. Karurwar na la idi kalman. Kahit kumusta nga tangay. Ado ka no ti agas na. Kan maoperan sapay. Ala, una yan. Nagpadaan dalaki di miten ana ospital iti asawa. Wen tagpada mo ngamin anatangken ti ulo na. Roding, ayan mo lakay. Umayag. Apay ka ni? Ada iparamid mo? Makain inumak nga permi. Tulungan nakman nga bumangon. O sige, mabit lang bakit? Ala, kumpot ka ititanggad ko. Anto kinakabatil at danom mo, bakit? Uminom kan Anyat pagsangitam ngay. Nagsingpot ka ngamin. Naasikaso ka kanyak nga oray. Tinagtagibasit ka edi, Roding. Ala, di ka nagsangit. Asino kumatagtinulong no saan adatang agasawa. Makon-konsensya ngamin. Tunggal malagip ko te. Panagsasaok kanyam edi. Sorry, Roding. Lakay. Ala, lipatam daytan. Saan ka aginura, taay ayatin ka unay. Inayat kalata, nga uray kas ti tratom kanyak. Sorry nga tal talaga Katsapay ko matahang kanto nga mga asikaso kanyak. Sapay, ado pa'y ti agasak. Pangalaan ta nga iti kwarta, Roding. Saan mo na problemaen na ita? Tiket di pa nagimbag mo ti panunutom. Bawal ti ma-stress ka. Adda ka asi ti apo. Patsek adi na tabaybayan. Mairemedyo ti amin. So di ka madanagan bakay.